yang kelima takbir. Wasadisu rukun yang keenam takbir. Wasabi'u rukun yang ketujuh takbir. Nyamannya 4 takbir termasuk rukun sembahyang fardu kifayah. Kalau itu rukun, maka terdengar oleh telinga kita. Jadi kalau itu rukun, terdengar ucapan takbir oleh telinga kita. Seperti halnya takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu rukun. Yang ngarannya takbir, ucapan Allahu Akbar. Mengangkat tangan ini kada rukun. Itu hukumnya sunnat. Dan sunnatnya pun sunnat hayat yang bila tertinggal kada sujud sahwi. Jadi mun mengangkat tangan warak tapi kada berucap Allahu Akbar, berarti ketinggalan takbir. Kada berbunyi ini berarti kada membaca takbir. Takbir itu bukan mengangkat tangan, takbir itu ucapan Allahu Akbar. Kalau nang hendak ruku, i'tidal, hendak sujud, naik dari sujud, itu namanya disebut takbir intiqal. Arti takbir intiqal itu takbir berpindah rukun. Dari rukun satu ke rukun yang lain. Hukum membacanya sunnat. Nah, jadi mun takbiratul ihram kedengaran telinga sendirilah, karena itu rukun. Rukunnya ngarannya rukun qauli. Rukun ucapan yang wajib terdengar oleh telinga sendiri bagi makmum dan bagi imam. Terdengar telinga sendiri, sunnat didengar oleh makmum. Jadi mengangkat takbir jangan gak ada berbunyi. Khusyuk benar sih dia khusyuk. Kenapa khusyuk? Luput. Karena ngaran takbir kan Allahu Akbar. Nah itu yang di dalam sembahyang fardu kifayah 4 takbir hukumnya rukun alias wajib. Wasaminu dan yang ke-8 sembahyang fardu kifayah. Yang ke-8 rukunnya qiraatul Fatihati, membaca surah Fatihah. Membaca surah Fatihah. Kada usah membaca doa iftitah. Ibadah ini jangan terlalu labih. Mun terlalu labih kada aturan main jadi makruh. Contoh, habis sembahyang subuh belum israk menyunat peianya haram. Habis sembahyang asar tanpa sebab menyunat. Namun sunat tahiyatul masjid kan ada sebab. Haram. Mek masjid nana. Yalah berbunyi pukul 2 atau pukul 3 itu haram. Haram. Maka banyak yang terganggu misalnya, berartinya banyak yang terzalimi, maka kifaratnya ke awak kita kena. Nah artinya ibadah tuh ada aturan main. Ada aturan main. Apalagi lah bakarokian sampai pukul 2 bah. Ya nang berusaha kada mau nyaman dok. Hati kada mau hati kada mau ikhlas beribadat. Ria ada, ujub ada, dengki ada, karena kita menggawi sesuatu yang diharamkan Allah. Sebenarnya hendak kada ujub, hendak kada hiri, hendak kada dengki, itu gawiannya gampang.
jangan makan yang haram, selesai. Allah kena maulahkan itu. Nah, jadi makanan yang kada dirida itulah mengganggu ke awak. Ibadah kada ikhlas, anu sedikit hendak minta tampil kayak itu. Nah itu ibadah. Jadi makanan yang diridai Allah. Nah jadi aturan mainnya nih, sembahyang fardu kifayah itu adalah jangan berdoa iftitah. Kalau kena jadi imam sembahyang fardu kifayah saja berdoa iftitah. Bahkan di kitab Al-Qarnawawi disebutkan hukumnya makruh. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Sembahyang fardu kifayah. Anu apa? Asal terima amplok aja belajar kan dak. Sini berapa amploknya? Lu nggak ada suafang dapat. Anu nang mati jadi hantu. Masjidan buka. Imamnya jenang kada sekali takuni orang kada margawani amplok balom. Nah, itu sembahyang fardu kifayah. Jadi jangan lah, jangan berdoa iftitahan. Jadi ibadah tuh ada aturan main. Ada aturan main. Nah, ada aturan main. Pukul 11 misalnya lah di pantai itu Sadang aja jurang ampe hikam belajar terbang pukul 11-12 dah. Ya kalau terganggu orang. Nah, ada nang berucap karaoke itu pangjar, hendak diturutin nang kada baik kah? Nah, kita mau nang baik nih jangan nurutin nang kada baik. Jadi itu ngarannya istilah kita tuh apalagi nang bahas karaokean lah. Nah, jadi ini ada aturan main. Wattasi'u as-salatu 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam akibat takbirati tsaniyah. Salawat atas nabi selesai dari takbir kedua. Jadi Allahu Akbar, Fatihah dulu. Takbir kedua Allahu Akbar, salawat. Kebiasaan salawat kita selawat yang dibaca waktu ketika tahiyat akhir. Itu kebiasaan di kita lah. Wal ashiru nang ke-10 atna ay aqal, sepaling sedikit ad-doa lil mayyiti, yakni rukun nang ke-10 doa bagi nang mati. Sepaling sedikit apa? Allahumma ighfir lahu atau Allahumma arhamhu. Allahumma ighfir lahu. Ini sepaling sedikit lah. Cuma kita panjang ngerjain Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu bisalji wal bardi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rukun yang ke-10, takbir yang ketiga, bi khususihi akibat takbiratis salisah, khusus kepada nang mati selesai takbir yang ketiga adalah doa kepada nang mati. Doa kepada nang mati di takbir ketiga wajib. Doa kepada yang mati di takbir keempat sunnat. Jadi kalau saya tetamu kayak di Mekah Madinah tuh nya takbir keempat kada berdoa. Perhatikan ya. Di takbir keempat Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah. Ini takbir keempat lah. Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah. Rahmatullah aja. Di kita Banjar, Matapura, bertambah wabarakatuh. Bolehlah kada bertambah wabarakatuh, kada apa-apa. Ini khusus fardu kifayah lah. Kalau kan ada tetamu tuan guru lain kada bertambah wabarakatuh, itu pegangannya kitab Bajuri. Bertambah wabarakatuh itu umum di kita. Nang fardu kifayah nih. Tapi mun sambah yang wajib ini jangan bertambah wabarakatuh. Ini gini guru Amit tadi lapor hendak memimpin haulan sedih.
Jadi mun mimpin haulan manalakin mamandii lain kapling ulun di sinilah kapling amun urusan saksi nikah guru amit aja. Elo om, jadi lain jangan mengganggu ulun, jangan bakal bagi kita sini. Nah bagi lu udah hendak ngoloh lapah ngoloh tuh. Nah jadi kalau amun ada di rumah ini minta tolong talakin ada guru basri ya lah. Nah amun hendak saksi nikah ada aja guru Haji Abdul Hamid atau si Dinang nikah awah aja jua. Nah bagi kapling kita sini ulun ingin kata jadi imam baca doa berbagi kalau nah nyaman berbagi itu. Nah jadi namun duit menguluham misakonilah. Nah jadi kalau nangaran tadi berdoa kepada nang mati. Jadi nang wabarakatuh nang disembahyang wajib nih ada kala. Assalamualaikum warahmatullah. Itu sembahyang wajib lah. Misalnya terdengar di masjid lain, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kado usah diumpati. Madhab kita Syafi'i sembahyang fardu 5 waktu ingkas Assalamualaikum warahmatullahi kada bertambah wabarakatuh. Di wadah kita Syafi'i bertambah wabarakatuh hanya waktu ketika sembahyang fardu kifayah. Itu pun ada kitabnya nang kada bertambah wabarakatuh. Kalau kita tuan guru lain lah kada bertambah wabarakatuh. Sekali lagi rukun ke-10 sembahyang fardu kifayah doa di takbir ketiga. Pertanyaan ulun, amun doa ni pian tinggal berarti sembahyang fardu kifayah kada sah. Ulun bulikilah rukun sembahyang fardu kifayah doa kepada yang manfaat. Atau pian hendak nyaman tuh lah hendak nyaman nih tulungi orang sakit anak orang susah nang sekolah pesantren. Nah tulungi karena kayak inilah misalnya anak orang kada berduit mbah itu SPP-nya misalnya paling murah kan pesantren tuh SPP-nya kada larang. Nah bisa dibantu 200-300 ribu kah tolong. Inya batahajud kita terlibat, inya menduha kita terlibat, inya nuntut ilmu kita terlibat. Kenapa? Kita umpat mongkosinya. Jadi coba pang kita cari nang kula kita nang sekolah pesantren julunginya duit. Nah inya sahambah yang tahajud kita kada tahajud sudah inya tahajud di pesantren tak. Inya membaca Quran kita kada baca Quran sudah karena kesibukan terlibat kita. Inya baca dalail kita terlibat. Nah dicarilah anak nang keluarga kita nang kada mampu. Nih kita masuk ilmin yang tafa'ubih. Mun anak seorang sudah kada menggaduh anak kurang berang sekolah pesantren itu nah. Nah nang ketiga waladin salihin yad'ulah. Nah ini ulun tekan sedikit. Mun diartiakan arti suku kata walad itu artinya anak. Salihin itu saleh. Salihin orang yang saleh. Ada rajin berucap kalau rezeki orang saleh ya. Ngaku tuh ngarannya. Memadahkan aku ini orang baik gitu kalau. Oh ya kalau seorang ya dapat duit nah rezeki anak saleh ya padahal ngaku tuh pada seorang saleh kan gitu kalau. Nah waladin tuh arti kata walad tuh anak, salihin tuh yang saleh. Pertanyaan ulun ya doa lahu yang mendoakan kepada nang mati. Nang umpat sembahyang fardu kifayah tuh anak ke orang kah? Ini misalnya di masjid kan masjidan kelak sembahyang fardu kifayah. Nang ulun betakun kan kalimatnya waladin salihin ya doa lahu. Nah ini waladnya artinya asal katanya anak lah anak. Nah anak lah asal katanya. Ulun betakun kan sembahyang fardu kifayah takbir ketiga wajib membaca doa. Nang membaca doa tuh anak lain kah? Lain anak pak, lain. Anak sini berapa ikung orang?
Dua tiga ikong lah. Nang lain tupang, nang lain-lain di masjid tuh anak sidin kada dulu. Lain anak sidin. Nah, lalu diartikan ke nahu. Ini asal buka Google dan YouTube aja mengaji ya nang. Inilah orang berguru bujur. Berguru tuh berhadapan tuh pahalanya banyak loh Pak. Pahala berhadapan, pahala memandang itu. Di YouTube karena mungkin jauh lah masalah pahala memandang tuh nah. Pahala ru'yah namanya. Ini syukur-syukur kita ampih corona leh. Nah, cakanya waktu corona sama kada dapat pahala nang sakadudukan orang saleh. Nang sakadudukan orang saleh itu dapat. Amun nonton YouTube di rumah lah. Itu kada dapat. Nang kedua lagi pahala ru'yah memandang orang saleh. Orang saleh itu mungkin boleh jadinya bisi gurunya. Gurunya pernah apa ngarannya berguru, gurunya itu pernah bermimpi nabi. Nah itu ru'yah namanya. Jadi dua pahala dapat di situ. Yang ketiga pahala silaturahmi. Nah yang nih hadir itu kan walad apa ngarannya bukan anak. Jadi maknanya kayak ini dalam nahwu. Waladin salihin itu adalah isim nakirah. Waladin salihin adalah isim nakirah. Makna setiap isim nakirah itu maknanya umum, bukan khusus. Kalau khusus itu disebut isim ma'rifah. Tandanya salah satu, kada tanda semuanya ini Bang. Tanda yang khusus itu biasanya bukan tanwin, biasanya rata-rata pakai alif lam. Ustadzun tanwin. Artinya apa? Guru, maknanya umum. Guru matematika, guru bahasa Inggris, guru yang lain. Tapi kalau sudah pakai al, nah al ustadzu itu khusus. Dan setiap satu kalimat, satu kata itu kada mau bertamu alif lam lawan tanwin. Kalimat Allah itu alif lam pernah lah bertanwin. Kalimat Nabi kita Muhammadun pernah lah alif lam. Ini dalam istilah ilmu tata bahasa Arab disebut nahwu lah. Jadi Allah itu kan akan ada alif lamnya di muka. Pernah lah bertanwin. Misalnya Allahun kada mau. Nya bakalahi berdua nih musuh bebuyutan tanwin lawan alif lam. Betatai berdua jigin bakalah sikong. Muhammadin alladzi dibaca apa? Muhammadinilladzi. Muhammadun, Muhammadin, Muhammadan. Bilanya di setelumnya itu ala sayyidina Muhammadin. Asyhadu anna Muhammadan. La ilaha illallah Muhammadun. Sekira jangan siwah. Kada masalah Bang, cuma ketahuan orang kada alim. Nah, jadi kalimatnya waladin salihin ini adalah umum. Umum tuh kada khusus. Caka kalimatnya begini, waladis salihi pakai alif lam as-salihinya atau alif lamnya di walad itu maka bisa dimaknakan anak kandung. Tapi karena ini kalimatnya menggunakan kata-kata nakirah atau tanwin waladin salihin maka dimaknakan orang saleh. Konkretnya di mana? Faktanya rukun sembahyang fardu kifayah takbir ketiga itu wajib membaca doa kepada yang mati. Sedangkan yang membaca doa ini bukan anak kandung tapi orang soleh. Nah, jadi membaca doa kepada orang mati pasti sampai dalilnya satu rukun sembahyang fardu kifayah takbir ketiga itu wajib membaca doa kepada orang yang mati. Kemudian disesuaikan ini hadis. Lalu
kalimat waladin salihin itu apakah anak kandung? Kada, dimaknakan orang saleh. Satu alasannya isim nakirah. Apa arti isim nakirah? Umum. Dua, alasan nang nyata. Setiap orang nang menyembahyangkan orang mati wajib membaca doa kepada nang mati. Kemun ditinggal kada sah sembahyang fardu kifayah. Nah, itu kisahnya lah. Itu coba pian tinggal padahal ada sampai kada sah sembahyang fardu kifayah. Ini nang waladin salihin yada'u lahu. Hutang ya ada pembahasan di kami guru lah nang masuk kelompok bahsul masail. Bercerai dua laki bini. Nah, bercerai. Dua laki bini bercerai, cerai. Habis bercerai, sebulan kemudian nang laki mati. Nang laki mati. Ini kan bercerai nih, dua laki bini. Tapi kayaknya itu mbah bercerai, mbah ini namanya hibrid. Hibrid tuh bisa digunakan tapih, bisa digunakan sajadah. Nah ini patut dicontoh nih. Hitungannya hibrid ya lah. Ini ada main bola dah hibrid ya. Dalam apa hibrid? Sekalinya bisa jadi gawang, bisa jadi penyerang, bisa jadi gelandang, bisa jadi back. Nah, jadi nang wadam tuh ngarannya manusia hibrid. Ada orang nang pina lalakian jadi babinian, ya, ada motor aja hibrid tuh ini. Nah, jadi imbah tuntung sebulan mati tadi bercerai. Bercerai tadilah sebulan hari. Mati nang laki. Pertanyaannya si bini dapat warisan kada? Si bini kan bercerai. Habis bercerai mati. Tapi waktunya sebulan. Nah begini masalah bab. Orang bercerai itu dalam tempo 3 bulan 10 hari. Ya, bercerai 3 bulan 10 hari. Dalam tempo 3 bulan 10 hari itu masih wajib diongkosi. Karena itu masih bini kita. Mana dalilnya pada itu bini kita? Karena bila hendak bebulik cukup mengatakan rujuk selesai tanpa nikah. Dalam 3 bulan 10 hari. Misalnya kayak ini, aku rujuk lawan nikah, bininya ya sudah berkumpul. Karena ini masih bini kita. Coba gantung dengan hari. Bila lewat 3 bulan 10 hari, maka berpisah bujur, maka bila berkumpul nikah ba'asa. Tapi dalam 3 bulan 10 hari itu masih bini kita, cuma kada berkumpul. Karena dalam boleh berkumpul bila mengatakan aku kembali, disebut rujuk. Kalau 3 bulan 11 hari itu kada kawa rujuk, itu nikah ulang. Nah, itu nikah ulang lah. Artinya apa? Nih kalau kada salah kitabnya Mahalli dibuka kawan tuh. Maka babinian yang mati, lalaki nang mati dalam tempo sebulan setelah perceraian berhak mendapat warisan. Kenapa? Karena inya masih bini almarhum. Alasannya apa? Mun rujuk kembali. Nah, mun rujuk kembali. Makanya warisan ulun pribadi kada hendak membagi. Kada hendak ulah kada. Karena kayak ini orang tuh merasa kada adil dibagiakan. Ya jar, gurunya dapat juga aja. Padahal sesuai kitab tuh sudah. Ulun betakun non pian pernah lah belajar ilmu waris. Nang bakaji duduk bujur. Ilmu waris tuh aneh luar biasa. Kada mau bagi rata. Aku nikah jar tahulah lawan arwah tuh membasuhi behera, membasuhi bakameh. Kenapa warisanku sedikit jar? Berarti pian membasuhi kuitan behera tuh kada ikhlas, maunting warisan banyak. Urusan pian membantu kuitan, urusan membasuhi bakameh, urusan membasuhi behera, itu urusan pahala pribadi pian lawan kuitan. Masalah warisan kada terganggu. Lain urusan. Itu urusan pahala pian lawan kuitan. Ini warisan lah. Nah,
Warisan tuh aneh, aneh tapi nyata. Jangan diakali warisan lah, karena habis. Aneh tapi nyata, dan membuktikan bahwa duit itu dasar bujur-bujur milik Allah. Dasar bujur-bujur milik Allah. Warisan tuh deh. Nah lalu, ini nang mana babini dua nah bepadah. Woi, ada kasih nih bepadah. Nah aku manya babini dua. Ya mamanya. Kan ada anu di nang bini nang hanyar tuh anak rela. Nah mati pian pas kada tabari anak pian itu tamakan anak yatim bini tuha bepadah. Nang kada bepadah aja gempa tiwas kawin. Nah, tiwas kawin. Ini pindah hinip adakah? Kalau mati kayak apa berbagi pian? Bepadah. Oke aja bepadah aja pindah hendak mati. Soalnya garing sidin, garing. Bah garing tadi kalau garing sidin, bah amanat tadi di bawah tilam bertulisan di alamatnya di ano jar bepajal di situ. Nah ini anaknya Saikong sekalinya kada mati pas tulisan tuh ketahuan bini habis sam gempa beruntung jaya. Kena rudal. Nah tertawa sih alhamdulillah. Mana sarong tadi mantap, nah hibrid ngarannya itu mantap. Jadi ini warisan nih lah, warisan ada lah. Jadi ini tadi ulun kembali kepada urusan nang mati. Mudah-mudahan kita ranai itu narai lah. Ranai. Ya tadi hanya dapat ilmu ulun, ilmu singkatan. Kurang berucap tadi. Sultan. Artinya tahulah pian sultan. Ulun hanya dapat hari tadi ilmu singkatan sultan. Sugih lantaran kuitan. Hanya dapat singkatan sultan. Sultan sugih lantaran kuitan. Jadi itu ngarannya lah doa kepada nang mati. Nah misal. Nah ini kisah mati inilah. Siapa pulang gilirannya nere, mbah nere. Semalam mandi orang mati sinilah. Nah pemandian. Pemandian ada sini omai. Nah pemandian. Orang mati inilah pemandian. Alhamdulillah kita bisa pemandian di sini. Bilanya nang sakit-sakit tuh usah tapi dianuakan nah halo duitnya yalah. Nah kasihan orang mati nih pinggir aku ditunda. Kenapa? Mun kada berduit yuk bisi lubang dada anu kadada jadi tolongi bener orang mati inilah kasihan kada kau ditunda kayak naik dulu mah hadang duit ada aja kada kawa. Nah lalu ujar imam nih imam di sini nah Mbah Tuntong semeng fardu kifayah. Ujar imam saksikanlah isyhadu ala hadzal mayyiti min ahlil khair. Saksikanlah oleh kalian berataan bahwa nang mati ini ahlil khair, ahli kebaikan. Nang mati misalnya preman, misal preman nang mati. Preman nang mati nih. Lalu kita berucap khair lah, ulun akan berkata khair. Kenapa jadi ulun berkata khair? Nah, pianlah melihatlah kebaikannya. Nang kita lihat tuh kan keburukan orang, kebaikan orang tuh ada loh. Ini sesuai pengalaman ulun aja bang lah, sesuai pengalaman ulun. Pengalaman ulun pribadi, kita pengalaman boleh berbeda pak. Preman itu sebahagian besar bila melihat tuan guru takutan ulun aneh. Ini dari nama kumpulan nah bubuhannya. Preman tuh lawan tuan guru tuh pindah takzimnya, gih gitu. Bahari itu ada di ulun lahir di Kelayan. Betategang lawan guru Zakaria Alwi. Peguruan guru busu bacaan sini. Peguruan guru-guru terkenal di Banjarne. Alim kitab sidin tuh. Sidin tuh berjalan baju putih, anu putih, tongkat tuha sidin. Pemainan tuh, orang pemainan, nang pemainan ini gagah-gagah preman betatu habis. Sidin lewat bukahan bubuhannya. Padahal sidin ini menyasahikin kada kawa. Menyasahi apa? Sineng orang pemainan kada kawa, sin tuha berjalan gitu bener sin sandal sin ulingat dai mato. Nah, dai mato tapi sin putih, baju sin putih, bahar itu surban putih. Nya katuju baju putih. Sandal sidin dai mato betungkat lah. Nah, betas sidin. Mbah itu si pemainan ini bukahan. Guru lewat ya. Banget pada nang orang nang
anu penangkapan tuh guru lewat tahambur padahal gurunya tahu gin kada gurunya menyasahi jakada kawa sakalinya nang tahambur. Nah di sini Pak salah satu di antara tanda orang dapat hidayah tuh inya supan gawian maksiatnya dilihat orang saleh. Itu salah satu tanda disebut dalam kitab tuh mahabbatus sholihin. Orang ini ahli maksiat tapi mencintai hatinya lawan orang saleh tuh ada harapan pintu hidayah didapat. Orang ini ahli maksiat tapi birrul walidain lawan kuitan bakti ada harapan pintu hidayah tuh didapat. Mana contohnya Tuhan mensindir kita kuat. Tuhan sindir kita kuat benar di sindiran Tuhan. Dalam Quran surah Kahfi ada anjing nang dimasukkan Allah di antara berbagai macam binatang yang masuk dalam surga. Ngarannya Kitmir. Dalam Quran ada kalau Kitmir. Ashabul Kahfi. Kitmir itu anjing najis berat dalam mazhab kita Syafi'i. Kalau pian ke Turki kena itu beda lah karena di situ kan banyak anjing jar lu nggak pernah ke Turki lah lain tungkaran kiri rancak lewat ada suah lu ke Turki tungkaran kiri atau Sungai Tuan tuh ada Turki juga tuh Istanbul di Turki ujar habar nang suah ziarah apa umrah lajur ke situ nggak ada suah lah banyak anjing berkeliaran diumpani orang padahal Turki kan banyak muslim karena mazhab mereka mazhab Hanafi. Cuman di antara tiga ini Hanafi yang masalah anjing agak longgar. Nah ini mazhabnya Hanafi. Ini perlu diketahui lah. Nah Hanafi. Anjing dimasukkan Allah ke dalam surga. Itu kan sindiran kuat tuh. Anjing tuh najis berat dalam mazhab kita. Nah, anjing najis berat dalam mazhab kita. Dimasukkan Allah ke dalam surga. Apa amalannya? Mahabbatus sholihin. Menjaga ashabul kahfi. Jadi kayak ini maksud ulun cerita ini. Keburukannya terlihat tapi kebaikannya kita kada tahu. Lalu kita berkata khair, kebaikannya kita kada tahu. Itu aja sudah. Kadang-kadang lah ulun ini duduk di tengah masuk YouTube di TV pulang nenek kelihatan pindah baik Pak. Yalah, tapi keburukan ulun kan kada tahu. Dan doakan ulun lah tak ikhlas pian pada ulun. Pian datang ke masjid dapat apa ulun bertakon. Ulun dapat amplok, pian dapat apa? Ayo. Dapat amplok lah. Ada kalau nih ulun dapat amplok. Nah, doakan ulun ikhlas tuh ya. Kecuali amploknya kosong. Nah, yalah, ulun datang sini dapat amplok, pian dapat apa? Berarti ikhlas pian pada ulun. Doakan ulun gitu nah. Ada semalam nang menjawab ulun jarang dapat amplok pun dapat apa sihnya ada jamaah menjawab ulun dapat ilmu guru aja bayam selamat tau. Nah jadi kalau terlihat baik belum tentu baik. Jadi kita kayak ini aja sudah nah ini yang tadi katakan ahlul khair berkata siapa tahu inya bakti bana lawan kuitan. Sekalinya preman tuh tiap hari membasuhi kami mamanya abahnya. Siapa tahu orang nang kelihatannya buruk tadi lawan kuitan taatnya minta ampun kita kada tahu sekalinya si nang orang kada baik tadi kelihatannya sekalinya nya mau ongkosi kuitan kita kada tahu. Nah jadi artinya kita kada melihat kebaikannya. Ada kita nih kan kebaikan kelihatan tapi kemaksiatan menggunung. Ada si orang itu keburukannya kelihatan padahal kebaikannya menggunung. Nah kayak itu jadi berkata khair. Cuma ada pang nang dibun coba ucap cair ya. Nah ini kan kedua amplok. Ang sembayang fardu kifayah. Ketahuan mana fardu kifayah wadah kita nih gana lon tipis ketahuan Pak takbir imam tuh pindah kancang tuh kandal tuh dah. Allahu akbar aja. Nah, tuh kebaikannya. Ulun tiap Jumat itu habis sholat Jumat mengadakan Jumat berkah di panti ulun situ. Ada 300 piring. 300 piring. Nasi lah. Makanannya itu makanan nyaman. Jadi RT itu minggu ini nih Jumat ini kena RT 1. Jumat itu kena bebinian RT 2 no masak. Jumat kena bebinian RT 3. Hari ini ulun ke sana tadi. Nah, 4 makan. Yang ulun sedih itu Pak kadang-kadang ada orang makan tuh lah sisa ulun tuh nah sisa dihiga dikumpulkan bah itu ulun takoni gesan kucing
berdiam. Coba pang jurang iringi. Ini sisa orang tuh kan ada sedikit kelak humpa. Sekalinya orang mengumpul gasan makan malam hari kan luar biasa kita ini bersyukurnya lawan Tuhan. Ada pengajian malam Jumat burdahan. Orang tuh dihiga duduk beparah. Ulun ditihinya makan tuh dihumpanya teng dia nya. Buatnya dalam kantongan halus, buatnya dalam kantong. Ulun ditihi, ulun teh pandiri tuan rumah bungkusakan jurang. Sekalinya gasan mama aja. Nah, jadi kita ini bersyukur benar makan leh gancang-gancang di berataan nih kan ada aja lagi nang kakak itu mah nih manusia nih kan bersyukur kita lawan Tuhan makan alhamdulillah kayak orang gitu bener ya. Jadi 300-an gelak. Jadi bagilir bemasaknya tuh. Hari ini tadi labihan iwaknya lawan nasinya. Sekalinya kenapa jurang jadi keadaan orang aneh. Labihan 50. Nah, labihan 50. Sekalinya anggota dewan berbagi di masjid. Nah, anggota dewan ini bisa ada nang berbagi di sakone. Karena di wadah ulun nggak boleh berbagi lah, ada boleh berbagi. Dan itu celengan tetap ada, tapi yang backup ada 2 ikong. Backup ternyata kekurangannya nang 2 ini menduitinya. Dan celengan tuh bisi aja. Siapa hendak makan nyumbang. Kenapa memberi makan orang itu? Julun semalam awaknya diberi makani menjadi darah daging, inya beribadat kita tetap tapalit berpahala. Selama jadi darah daging di awak, selama itu pula kita dapat ibadah. Makanya tuan guru katuju diberi makani orang. Kenapa tuan guru tuh katuju diberi makani orang? Karena sidin malamnya nyata beribadat. Biasanya bila bemaulitan barajapan tuh biasanya tuan guru sebelum masuk ke langgar masjid diberi makani orang dulu. Ada sungai lulutnya rajin ada meninggal orangnya Haji Uyar tah. Di ulun bebacaan si terjen disangakannya baung. Kenapa jurang jadi baung menyindir pada kaikam nih? Pian jarang makan baung. Nah, ada nang mana hilang nih liur baung nih. Baung sangakannya rajin situ. Nah, pian jarang makan baung ya. Kenapa orang ketujuh memberi makan nih orang alim lah karena jadi darah daging sidin beribadat kita terpalit. Kenapa dimakannya hari Jumat? Karena sepaling afdal sedekah hari Jumat. Kenapa bulik masjid menjamu tamu Allah nang hanya beribadat? Apa khasiatnya? Kada usah dibaca khasiatnya banyak benar kisahnya dah. Nabi Ibrahim alaihis salam. Ibrahim itu makanan amalan sidin memberi makan orang. Lihat juriat sidin luar biasa. Nang mewarnai dunia teknologi ya juriat Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, sedikit kita kisah lah Ibrahim nih. Kan itu semalam lewat Lea, bini pertama Yakub. Yakub cucu Ibrahim lewat Ishak. Ishak kan gelarnya bigulamin alim, anak super cerdas, gagah. Karena Sarah tuh cantik. Bini Ibrahim lewat Sarah tuh cantik, luar biasa. Cantik banget. Nah, anaknya yang gagah ngarannya adalah Ishak. Ishak bisa anak Yakub. Yakub dingarani gelarnya Israel. Buyut Nabi Ibrahim lewat Sarah, ya, lewat Ismail tuh sampai ke Nabi kita, itu bigulamin halim, anak yang punya budi pekerti, anak penyabar, sampai kepada Nabi. Yang Nina, ini nyaring pulang bebunya nih hati-hati. Nah, nang lewat nang Sarah, nang cantik nih, Ishak, Yakub, ada nang bunga sebenar. Liwar langkarnya, nang sawat aluh julai hata ulai, siapa? Nabi Yusuf. Yusuf siapa? Gerang Yusuf. Yusuf anak Yakub. Yakub ini daripada cucu Nabi Ibrahim. Buyutnya Ibrahim liwar langkar. Nang sawat aluh julai atau ulai di Quran diabadikan apa? Oh, ini lain manusia, ini malaikat. Nah, kenapa gerang? Karena Ibrahim diisi anak diisi istri namanya Sarah tuh cantik minta ampun. Diisi anak Ishak, diisi anak ngarannya Yakub, bisa anak dari bini nomor 2 Rahel, itu keluar namanya Yusuf. Yusuf bisi dang sanak seumas sebapak namanya Bunyamin. Lewat Bunyamin itu turun Nabi Yunus alaihi salam. Yunus. Nah, lewat bini pertama Lea, anak keempat namanya Lahuza. Lahuza turun terus
Nah, elok pas kelak. Nah, datang di situ adalah Daud. Daud bisi anak namanya Sulaiman. Daud bisi bini berapa? 300-an. Daud tuh 300 bisi bini. Alah pian. Sulaiman banyak lagi berapa? 700. Ya, 700. Daud ini, nah ini keturunan bubuhan kaumnya nang wihine. Daud kan, Daud. Makanya bendera Israel disebut bintang Daud. Karena itu dari kelompok mereka Nabi Rasulnya. Sulaiman, nah itu ada bisi kerajaan kepercayaan bubuhan Yahudi andaknya di bawah Masjidil Aqsa, namanya Temple Solomon. Terus sampai kepada kelompok Musa, Harun, Zakaria, Yahya sampai kepada Isa. Isa ini siapa? Isa ini bisi Mama Maryam. Maryam itu dalam Quran di Ali Imran ayat yang dibaca orang tasmiyah napa? Nah, kayak ini. Mengatakan ayatnya dulu nah. Ma fi batni muharraram pataqabbal minni. Mamanya nih nah benajar sudah nah apa nang di parutku nih kunazarakan kena menjadi penjaga Masjidil Aqsa. Muharraram pataqabbal minni. Terima ya Allah najar ulun nih nah anak nang di dalam parut nih kena nah ini diulah akan jadi penjaga Masjidil Aqsa. Misalnya pian nih ada sini benajar anakku dalam parut nih kena nah jadi penjaga Masjid Al-Falah misalnya. Asa kadada sakona. Nah, ini jaga Masjid Al-Aqsa dinadarakan anak. Sekali keluar babinian namanya Maryam. Nah, Maryam lah. Maryam ternyata hamil tanpa suami. Supan Yahudi. Karena Isanya sikapnya. Jadi lu kada masuk akal. Nasrani membela Yahudi itu kada masuk akal. Karena nang memandahkan Maryam itu Isa anak haram tuh Yahudi loh. Islam mengambil jalur tengah dan itu bujur. Islam keyakinan Islam. Isa itu anak kekuasaan Allah. Nasrani menganggap Isa anak Tuhan. Tapi Yahudi menganggap Isa anak haram, sikat. Nah, jadi lu bingung juga kada ngerti sejarah kalau kekawanan Nasrani membela Yahudi itu kada mengerti sejarah. Karena yang membunuh Isa itu adalah orang Yahudi. Kada ngerti sejarah. Justru Islam membela di jalur tengah di situ dengan mengatakan Isa kekuasaan Allah. Nah, ini turunan bubuhan kelompoknya. Makanya Palestina itu nanti banyak sejarah di situlah. Banyak sejarah. Sangkakala ditiup pun di Baitul Maqdis. Nang trompet, tut di hari kiamat. Nah, itu Baitul Maqdis. Tempat yang terdekat dengan bumi ya Baitul Maqdis. Nabi Rasulullah di Isra dan di Mi'rajkan. Di tahun baru nih banyak kena sangkakala. Baitul Maqdis tempatnya itu. Nah, jadi itu barometer kiamat. Nah, jadi ini maksud ulun. Nah, itu amalan Nabi Ibrahim. Kita ambil yang baik lah, jangan ambil yang buruk. Nah, dari kelompok mereka pula Nabi dan Rasul. Orang Banjar aja. Ono kada pamalar aja pemberian jar. Nah, itu kalau yang mudahan bujuran karena tonton YouTube Pak Haji Ciut tuh bang leh. Padahal nang pamalar setuyok di Banjar nek. Yalah, nah orang Banjar sugih-sugih aja. Itu tonton YouTube tadi. Padahal di Banjar banyak nang sakit aja juga. Nah, kayak itu maksud ulun. Jadi mudah-mudahan leh pengaranya. Katujuh memberi makani orang tuh Allah jamin juriat kita. Nah, sebagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam. Hendaklah anak pian cerdas, hendaklah anak pian dijaga Allah, hendak anak pian dijamin Allah lah. Sesusah-susah orang bila katujuh memberi makani orang, insya Allah duriatnya kena dinyamanakan Allah. Mana dalil fakta? Kita pakai fakta lah. Faktanya apa? Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Jadi tolong benarlah sesekali kita memberi makani orang. Jangan sesekali ketujuh dimakani orang terus. Membawa orang makanan sampai bayaran pura-pura bakame. Kita makanan aja di rumah makanan aja tuh sampai hendak bayaran harus bakame 2 jam. Mah minta bayari. Ya sesekali lah kita membayari makani orang. Dengan memberi makani orang mudahan juriat kita dimudahkan Allah. Itu aja sudah. Mana dalilnya? Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nah, ini bulan Rajab parak.
Kita kada kau beri makan orang, nyumbang barang banyak di sini nah. Menyumbang di bulan Rajab diberi makan orang jala, nah banyak jangan menyumbang 2.000 nasi kotak 10, bujung ba nasi din itu menyumbang di banyak lah, nah, memberi makan orang sakemampuan pian kayak itu nah. Nah, sakemampuan pian. Nah, mudah-mudahan ada berkat, minta halal, minta ridha. Sebuting lagi padahal nah cuma waktu isya kita lah. Nah, mudah ada berkat, minta halal, minta ridha.